Subhanallah. Jadi kita perlu ada pendekatan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam kita menyampaikan dakwah, dalam kita menggerakkan dakwah. Ini yang perlu ada. Itu apa yang disebutkan tadi sebagai al-hikmah. Jadi itu sekadar perkongsian kita pada malam ini, sekadar perkenalan. Dan saya sebenarnya datang ke sini bersama dengan teman-teman, sahabat-sahabat daripada Perlis. Kita di sana, alhamdulillah kita baru hidupkan gerakan dakwah as-sunnah ini melalui satu organisasi untuk memantapkan gerakan, yaitu Pertubuhan Kebajikan Al-Qalam Negeri Perlis. Dan buat kali pertamanya kita keluar dari Perlis untuk menziarahi sahabat-sahabat kita di seluruh Malaysia. Jadi perjalanan kita sebenarnya sudah bermula 2 hari yang lalu. Bermula daripada Perlis, kita turun ke Pulau Pinang, kita turun ke Selangor, kita turun ke Kuala Lumpur, kita turun ke Johor Bahru sampai pagi tadi. Kita bertemu dengan Al-Fadil Ustaz Rasul Ibn Dahri. Kemudian langsung kita ke Singapura mengambil bot datang ke Batam. Jadi langsung kita adakan kuliah malam ini. Dan ini mungkin merupakan perkenalan kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita, berkati apa yang kita perolehi pada malam ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mewujudkan kasih sayang sesama kita, yang mana kasih sayang ini kita bina atas dasar iman, atas dasar Islam. Wallahu a'lam. Sekiranya ada perkara yang boleh kita kongsikan bersama, dipersilakan. Wallahu a'lam. Ini langsung mungkin saya bacakan pertanyaan dari penanya lewat tulisan. Pak Ustadz mau nanya, saya melihat anak kecil tetangga saya sendiri, kalau dengar suara murotal sama suara azan, tuh anak ketakutan. Terus anak itu memakai kalung atau rajah. Gimana cara saya untuk memberi saran kepada orang tuanya, bagaimana hukumnya? Soalnya saya kasihan sama anak itu, usia kira-kira 2 tahun. Bisa difahami Ustaz? Ya, tafadhal. Bismillah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mendengar azan, mendengar bacaan Al-Quran, murattal Al-Quran ya, anak menangis. Sebenarnya ini tidak ada kaitan dengan perkara-perkara seperti yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-tiyarah, sial dan sebagainya. Sebaliknya perkara ini sebenarnya mengapa anak tersebut menangis, wallahu alam, Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui segala-galanya. Akan tetapi mungkin di sini kerana ibu dan ayahnya tidak mengajarkan anak-anaknya yang baru dilahirkan dengan kalimah-kalimah Allah Subhanahu wa taala. Tidak diperdengarkan kepada anaknya bacaan Al-Quran, tidak diperdengarkan kepada anaknya kalimah seperti la ilaha illallah. Apa kata guru kepada Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, Waqi' Ibnul Jarrah rahimahullah? Kata beliau, sesungguhnya kami, perkataan yang pertama yang kami inginkan daripada anak kami ketika mereka baru mula-mula boleh bercakap, boleh ngobrol, adalah kalimah la ilaha illallah. Kita pada hari ini kita tidurkan anak kita dengan nyanyian, dengan musik jazz, Hindustan apalagi dan sebagainya. Ini masalah. Sepatutnya kita biasakan anak-anak kita dengan mendengar puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadikan puji-pujian kepada Allah, kalamullah azza wajal, sebagai hiburan untuk anak-anak kita. Kalau di Malaysia kita ada satu pepatah Melayu. Pepatah ini seperti kata-kata teladan. Melentur buluh, biarlah dari rebungnya. Kalau buluh itu mau dilentur, mesti kita mulakan daripada rebungnya. Ini pepatah. Jadi begitu juga mendidik anak-anak, mesti bermula daripada kecilnya.
Kita pada hari ini enggak apa-apa, anak ini belum balik lagi usianya. Biarlah dia. Apa yang dia nak buat, dia mau pakai seluar yang pendek, enggak mau tutup aurat, dia enggak mau apa-apa, biarkan. Enggak mau baca Al-Quran, biarkan. Enggak mau salat, biarkan. Belum balik. Ini permasalahan yang berlaku. Apabila dia balik, minatnya terhadap Al-Quran tidak ada. Minatnya terhadap salat tidak ada. Minatnya terhadap Al-Quran tidak ada. Mengapa? Karena tidak tahu membaca Al-Quran. Jadi ini permasalahan yang berlaku. Itu yang pertama. Yang kedua, persoalan yang disebut sebagai gantung, tangkal. Tangkal ya. Tamaim. Perkara-perkara seperti ini disebut oleh Nabi SAW sebagai syirik. Syirik. Dan tangkal ini sudah semestinya diambil dari siapa? Pak dukunnya. Kiai. Kiai saya enggak tahu ya kiai. Wallah. Pak dukun. Di Malaysia kita panggil Tok Bomo. Tok Bomo. Jadi Nabi SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadis yang sahih, jelas, man ata kahinan aw sahiran fasaddaqa bihi faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Barang siapa yang datang menemui kahin, Tok Bomo, aw sahiran ataupun tukang sihir, dan membenarkan apa yang mereka nyatakan, sesungguhnya dia telah kufur terhadap sesuatu yang diturunkan kepada Muhammad. Apa yang diturunkan kepada Muhammad? Al-Quran. Kufur kepada Al-Quran berarti kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berhati-hati. Persoalan bagaimana kita ingin mendekati dan memahami ibu dan ayahnya. Usaha memahamkan kepada mereka dengan akidah yang benar, akidah yang sahih. Dekatkan kepada mereka dengan agama Islam, kehidupan mereka dengan kehidupan Islam. Bila manusia hidup dalam suasana Islam, manusia akan merasai ketenangan. Allah telah janjikan di dalam ayat Al-Quran yang kita bacakan tadi, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Mengingati Allah merupakan obat penenang yang terbaik. Tapi biar Al-Quran itu dibaca dengan betul dan benar, bukan dilagukan. Bukan dilagukan, ditaranumkan, bukan taranum. Kita tidak membicarakan soal taranum, tetapi persoalan yang ini keterlaluan. Karena ingin menghasilkan lenggokkan nada suara, not yang indah. Sehingga akan merosakkan bacaan tersebut. Jadi itu perkara yang pada pandangan saya yang perlu kita lakukan. Wallahu a'lam. Iya, pertanyaan selanjutnya, Mudah Ustaz, barakallahu fiik. Semua golongan atau firqah mengaku sebagai golongan yang selamat. Kalau dikatakan pada mereka tentang ciri-ciri golongan yang selamat, mereka membantahnya. Pertanyaannya, adakah cara kita untuk menasihati selanjutnya? Bagaimana cara untuk menasihati selanjutnya? Gitu kira-kira pertanyaannya, Ustaz. Menasihati. Saya bertanya lagi. Menasihati orangnya. Iya, untuk menasihati orangnya gitu saja. Bismillah. Tuan-tuan, perempuan, sahabat-sahabat, saudara-saudara yang dikasihi sekalian. Semua manusia pada hari ini mengaku mereka Ahlus Sunnati wal Jamaah. Tanyalah kepada siapapun, kamu ahli sunnah? Ya, kami ahli sunnah. Semua mengaku mereka jalan golongan selamat. Walaupun tak salat, kami golongan selamat. Ya, di Malaysia kita ada Rasul. Ustaz Rasul dari lain. Ini Rasul Melayu. Yang mengaku beliau diutuskan kepada bangsa Melayu. Mana-mana orang Melayu yang berada di atas muka bumi adalah umatnya. Ya. Sudah lama didiamkan, tetapi baru-baru ini timbul semula beliau.
Beliau muncul semula dengan sebarkan kertas supaya kerajaan ataupun majlis agama negeri Selangor menarik balik dakwaan ke atas beliau, yakni dakwaan sebagai ajaran sesat. Beliau juga mengaku beliau merupakan golongan yang selamat. Subhanallah. Jadi kerana itu tuan-tuan dan puan sekalian, apabila kita menisbahkan diri kita kepada Ahlus Sunnati wal Jamaah, kita kena kenali ciri-ciri Ahlus Sunnati wal Jamaah. Apa ciri-cirinya? Prinsip-prinsipnya. Secara gambaran secara umumnya, mereka orang yang mentaati Allah Subhanahu wa taala dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lihat, mereka orang yang mentaati Allah dan Rasul itu yang pertama, yakni apa yang datang daripada Allah, daripada Al-Quran, daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis baginda yang sahih, yang berada di kitab, yang berada di sisi kita pada hari ini, yang telah dikumpulkan oleh para ulama. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka orang yang memahami agama ini, memahami Al-Quran, memahami hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada para sahabat. Kahar, saya katakan tadi namanya Kahar, Rasul Melayu. Nama-namanya Kahar, benar. Saya maklumkan mana-mana nanti mungkin dia muncul di Batam. Tuan-tuan kenal dia. Jadi dia, tuan-tuan dan puan sekalian, dia mendakwa bahawasanya surah Yasin diturunkan ke atasnya. Yasinul Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Sesungguhnya kamu merupakan sebahagian daripada Rasul. Kamu itu saya, katanya. Jadi ayat ini, surah Yasin diturunkan kepadaku. Jadi beliau menafsirkan Al-Quran mengikut akalnya. Ciri-ciri Ahlu Sunnati wal Jamaah. Mereka memahami Al-Quran, ingin memahami Al-Quran, ingin memahami hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sumbernya, cara memahaminya, metodologinya daripada sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Mereka merupakan warisan terbesar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka orang yang memahami tindak tanduk Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbuatan Nabi, amalan Nabi. Kerana itu segala sesuatu yang berkaitan dengan agama ini, kita rujuk, kita kaji apa yang dilakukan dan dilaksanakan oleh para sahabat. Allah Subhanahu wa taala redha mereka, radhiyallahu anhum wa radu'an. Kita tidak termasuk di dalam pujian tersebut. Jadi lihat kepada generasi yang Allah redha, yang Rasul sendiri muliakan mereka, yang Rasul sendiri larang seseorang pun daripada kalangan kita menyakiti mereka, mencaci mereka. Lihat apa yang mereka lakukan. Jadi ini sudah cukup membezakan antara Ahlus Sunnati wal Jamaah dengan golongan-golongan yang batil dan golongan-golongan yang punah dan ranah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi, apa yang kita katakan tadi itu prinsip asas. Bila kita menisbahkan diri kita kepada ahli sunnah, aku pengikut Al-Quran dan pengikut Al-Hadis. Dan aku memahami Al-Hadis, Al-Quran dan Al-Hadis berdasarkan kefahaman golongan-golongan yang mulia. Generasi yang Rasul muliakan mereka. Khairul qurun qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, semulia-mulia generasi adalah generasiku, yaitu para sahabat. Kemudian yang menyusul selepas daripada mereka, kemudian yang menyusul selepas daripada mereka. Tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Ambil agama daripada mereka, memahami agama dengan cara pemahaman mereka. Itu membezakan di antara kita dengan golongan-golongan yang batil. Cara ingin kita menasihati mereka bagaimana? Memahamkan mereka dengan prinsip ini. Kamu kata kamu Ahlu Sunnati wal Jamaah. Daripada siapa kamu ambil agama ini? Siapa yang sebut kalimah Ahlu Sunnati wal Jamaah? Rasul yang sebut, dia pun tahu. Al-Jamaah yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sebut. Kulluhum finnar illa wahidah. Semua yang lain di dalam neraka kecuali satu. Siapa? Al-Jamaah. Hadis Irbad yang masyhur.
Al-jamaah Rasul sebut. Bila Rasul sebut, Rasul lebih mengenali siapakah al-jamaah. Lihat apa yang dikatakan oleh Rasul. Dekatkan mereka dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita inginkan kepada orang-orang yang baru menerima as-sunnah ini, baru menerima dakwah salaf, satu perkataan yang kita inginkan daripada mereka, yaitu, Pak Ustaz, apa yang Rasul sallallahu alaihi wasallam lakukan dalam perkara ini, dalam perkara itu, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakukan? Bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam bersalat? Bagaimana Rasul berzikir? Bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam berpuasa? Bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam melaksanakan ibadah haji? Itu yang kita inginkan daripada mereka. Dekatkan mereka dengan Rasul. Tanggungjawab kita untuk memperkenalkan kepada mereka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Iya, pertanyaan selanjutnya Ustaz. Bismillah, Ustaz, barakallahu fiik. Ana mohon saran. Buku apa yang bagus untuk para pemula yang baru mengenal dakwah salaf ini? Dan kebetulan di maktabah banyak buku, mungkin Ustaz bisa sebutkan beberapa jenis. Kempen beli buku. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dakwah salaf adalah dakwah yang berteraskan ilmu. Al-ilmu. Bila kita katakan dakwah salaf, dakwah yang berteraskan ilmu, maka mesti kita memiliki sumbernya dan rujukannya. Seperti mana yang telah kita ketahui, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang pertama yang diturunkan, Iqra, bacalah. Mesti baca. Jika kita inginkan kejayaan, inginkan kefahaman, mesti kita membaca. Membaca apa? Membaca buku. Dan dalam kita membaca buku, membeli buku nak baca mesti kena beli. Kalau kita pengarang buku tak apa. Tapi kita pembeli. Dalam kita nak membeli buku ada beberapa peraturan yang perlu kita patuhi. Pertama sekali, mengenal siapakah pengarang buku. Pengarang buku. Kenali pengarangnya. Adakah dia orang yang membawa dakwah salaf yang berakidah dengan akidatu ahli sunnati wal jamaah, ataupun orangnya membawa aliran ataupun ajaran yang bercanggah dengan ajaran as-sunnah? Tuan-tuan, kecelaruan ini berlaku apabila manusia tidak mengenal siapakah pengarang buku yang ingin dia beli. Berlaku banyak masalah. Ada satu di Malaysia sekarang ini, ada satu buku yang dijual, Amalan Selepas Salat Menurut As-Sunnah. 80% bid'ah. Orang yang membeli, ini sunnah, amalan sunnah. Mau cari buku ini, datang ke kedai sahabat saya. Di Perlis, alhamdulillah kita ada kedai toko buku juga, Asar Center. Kita jual buku-buku as-sunnah sahaja. Jadi orang si fulan ini datang ke kedai bertemu dengan sahabat saya, kata dia, Ustaz, ini saya mau buku amalan selepas salat menurut sunnah. Subhanallah. Di dalamnya itu terkandung seperti yang saya katakan tadi, 80% bid'ah. Jadi kalau dia beli di kedai-kedai yang tidak menjelaskan kepada dia siapakah pengarang ini, apa isi kandungannya, sudah tentu bermasalah. Akan berlaku salah tanggap, salah faham. Yang pertama, mengenali pengarangnya. Begitu juga mutakhir kini, sekarang ini golongan-golongan seperti Syiah. Dan juga kalau di Perlis itu, di tempat saya, golongan-golongan seperti Qadianiyah. Mereka menyebarkan risalah-risalah seperti ini, risalah disebarkan di masjid-masjid berbentuk nasihat, cukup baik. Kalau kita lihat sekilas pandang, risalah ini menyeru manusia beriman kepada Rasul, ya. Tapi jika kita lihat di laman web yang diberi oleh pengarang risalah ini, di akhirnya itu laman web ajaran Qadianiyah. Siapa yang bermasalah? Pembaca yang bermasalah. Pembaca yang akan menjadi mangsa keadaan. Mengenali pengarang. Yang kedua, mengetahui topik perbincangan. Terkadang kita ada fulus, ada duit.
ada kemampuan, alhamdulillah, semangat untuk belajar ilmu salaf, datang ke kedai sini, jumpa dengan Pak Zain. Pak Zain, saya ingin beli semua buku. Subhanallah. Sabar. Sabar. Saya ingin beli semua buku hadis-hadis ini, saya semua beli. Baru belajar, belum mengenali apa itu hadis Nabi. Beli terlebih dahulu buku-buku yang bersaiz kecil tentang apa itu ilmu hadis. Contoh bagi yang ingin mengenali hadis. Saya terlihat ada Al-Fadhil Ustaz Abdul Hakim Amir Abdad, ada menulis pengenalan ringkas asas tentang mustalah hadis. Contoh, beli yang itu dahulu. Sebelum ingin membeli Sunan Abi Dawud, Musnad Imam Ahmad sudah dicetak, mau dibeli. Sabar. Perlahan. Kenali ini dulu. Berperingkat. Ketahui apa yang kita perlukan. Ini penting. Ini dinyatakan oleh Fadilatul Syekh ataupun Syekh bin Muhammad bin Salih Al-Utsaimin di dalam buku dia Kitabul Ilm, dan ulasan beliau terhadap kitab Fadilatul Syekh Bakar Abu Zaid rahimahumallah, beliau sudah meninggal dunia. Dinyatakan peringkat-peringkat seperti ini. Ketahui apa yang ingin kita pelajari. Contoh, dakwah salaf, akidah yang pertama, yang telah kita bahaskan tadi. Apa buku akidah yang pertama yang ingin aku beli? Yang ingin ku beli, contoh. Di sana ada kitab seperti yang dikarang oleh As-Sunnah oleh Imam Ahmad. As-Sunnah oleh Al-Imam Al-Barbahari. Ada. Dan kitab itu cukup baik. Akan tetapi peringkat kita orang-orang yang baru ingin memahami ilmu akidah, bukan itu kitabnya. Mulakan dengan Al-Usul Thalathah. Apa itu usul salasah? Apa? 3 landasan utama yang dikarang oleh Fadilatul Syekh ataupun Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi. Itu ringkas memberikan kepada kita gambaran tentang Islam, gambaran tentang Allah Subhanahu wa taala, tentang Tuhan kita, mengenalkan kita dengan Tuhan kita, mengenalkan kita dengan Rasul kita sallallahu alaihi wasallam, gambaran. Kemudian naik selepas selesai membaca matan itu, pergi kepada ulasan matan tersebut. Ulasan usul salasah. Seperti yang diulaskan oleh Fadilatul Syekh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahimahullah, syarah usul salasah. Kemudian pergi ke peringkat yang seterusnya, membahaskan topik-topik yang berkaitan dengan syirik, syubhat-syubhat, kasyfus syubhat dan ulasannya. Kemudian baru pergi ke kitab Tauhid. Tauhid membahaskan secara terperinci isu-isu yang berkaitan dengan syirik dan perkara-perkara yang boleh membatalkan iman, membatalkan tauhid. Itu caranya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tahu apa yang kita ingin pelajari dan cari peringkat pemula. Beli kitab, jangan kita tergopoh-gapoh. Karena manusia apabila sudah berada di sisinya, tak apalah, besoklah baca. Benar. Pada hari ini kita memiliki sistem yang canggih, komputer. Kita memiliki internet, kita memiliki sistem-sistem yang mengumpulkan kitab-kitab. Dalam komputer saya ini ada 7.000 kitab. 7.000 kitab. Saya baca ke semua? Nantilah sudah ada. Enggak apa-apa. Bila-bila aja boleh baca. Seperti itu. Jadi biar buku yang kita beli, pastikan kita membacanya, pastikan ia ada kepentingan untuk diri kita. Bagi pemula-pemula. Wallahu a'lam. Iya, jazakallahu khair. Dan berlanjut ke pertanyaan berikutnya, Ustadz, Ana memiliki keluarga yang punya kepahaman ilmu itu yang sah hanya dari gurunya saja, dan gurunya atau imamnya melarang jamaahnya membaca buku agama karena buku agama itu hanya karangan saja. Bagaimana cara menasihati orang ini? Saya tak jelas. Iya, saya ulangi Ustadz. Ana memiliki keluarga yang punya kepahaman bahwa ilmu itu yang sah hanya dari gurunya saja.
dan gurunya atau imamnya melarang jamaahnya itu membaca buku agama. Karena buku agama itu hanya karangan saja. Pertanyaannya, bagaimana cara menasihati mereka? Ini soal bagaimana cara kita menasihati mereka. Metodologi dalam dakwah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, seperti mana yang telah saya sebutkan di awal-awal tadi. Saya sarankan yang pertama, cari buku 14 praktik dalam berdakwah yang dikarang oleh sahabat saya Abu Abdurrahman Ustaz Abdullah Zain. Sekarang ini beliau menyambung pengajian beliau, katanya sudah selesai magisternya di Universiti Islam Madinah bahagian akidah. Dan apa yang saya katakan di awal tadi sama seperti apa yang akan saya katakan sekarang, yaitu apabila kita bertemu dengan orang-orang seperti ini, pertama sekali tampilkan akhlak dengan akhlak yang mulia. Kemudian usahakan untuk memurnikan akidah mereka dengan cara yang al-hikmah, dengan cara yang kita ada ilmu, dengan cara yang bijaksana, dengan cara yang berperingkat. Kerana itu di dalam dakwah perlu ada kesabaran. Kerana itu Allah Subhanahu wa taala apabila berfirman dalam surah Al-Asr, "Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr." Saling mewasiatlah kamu dalam perkara-perkara kebenaran dan saling mewasiatlah kamu dalam perkara-perkara yang membawa kepada kesabaran, menunjukkan al-haq bukan mudah untuk disampaikan, ia perlu kepada kesabaran. Mungkin orang yang menyampaikan al-haq dia tidak sabar, ia memerlukan nasihat sahabat-sahabat, saudara-saudara yang berada di sekelilingnya. Jadi ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, metode ataupun cara yang perlu kita mulakan dalam dakwah. Wallahu a'lam. Gitu saja. Ya, Ustaz, ini kayaknya memang sudah larut malam dan ini insyaallah pertanyaan terakhir yang akan saya bacakan, yakni bagaimana hukum kaum muslimin makan vegetarian? Bagaimana hukumnya kalau kita umat Islam makan vegetarian? Makan apa? Tak tahu itu. Makan apa? Vegetarian. Vegetarian. Oh, vegetarian. Oke. Oke, makan sayur saja. Kalau kita kaum muslimin, kita bukan mengharamkan daging untuk kita. Yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menegur sahabat tadi yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi yang kita bacakan sebentar tadi. Lelaki ini dia memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku mengharamkan daging untukku." Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menghalalkan. Sekiranya sekarang ini ramai orang-orang kita dia penyakit darah tinggi, kencing manis, jantung. Oh, daging tak boleh makan. Katanya, memang segala sesuatu berlaku dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak mau menjadi manusia-manusia yang tidak mempercayai ketentuan Allah, dan kita juga tidak mau menjadi manusia yang menyerahkan segala-galanya kepada Allah tanpa usaha. Kita berusaha, kita bertemu dengan pakar-pakar kedokteran dan sebagainya memaklumkan makanan-makanan seperti ini boleh membantu menambahkan penyakit kamu. Maka kita, subhanallah, orang yang mengkaji, orang yang meneliti, kita hentikan. Ini satu usaha yang perlu kita ketahui. Jadi, apabila kita katakan orang muslim yang memakan sayur-sayuran, makan, enggak ada apa-apa. Tetapi adakah dia mengharamkan daging? Contoh, orang yang suka makan daging, tidak suka sayur. Saya. Bukan semua sayur, ada sayur yang saya suka, tapi kurang sayur ini. Adakah saya mengharamkan sayur? Tidak. Jika saya mengharamkan sayur, perbuatan itu merupakan perbuatan yang haram. Mengharamkan sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala halalkan. Ini soal mengharamkan yang halal dan menghalalkan yang haram. Itu perbincangan kita. Bukan perbincangan tentang seseorang yang suka makan sayur, kurang suka makan daging. Suka makan daging, tidak suka makan sayur, itu bukan.
Wallahu alam, tidak termasuk di dalam perbincangan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.